Yo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccettaṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbadukkhā uppad antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. สบาย สบาย Yes, yes, yes. Yes, here, that's okay. Okay. Everyone, everyone. Everyone, please. Thank you. ข้างนอกนะครับ ข้างนอกหน่อยนะ ข้างนอก ดูที่ดูทางให้ญาติโยมนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāmahaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva dārajaṃ piṭakattaye sāsana niyyānikepi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanam paṭhamaṃ upajjhāyaṃ ahameva kattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā sucira ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte atiṭṭhātu taṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammadīsītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadyathāvidhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme vinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Mayaṃ saṅghābhithitiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipaṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe Cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santā santā cittā tisaraṇa saraṇā ekā lokantā devā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇa gahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Saggesu cakkavāḷesu yathā devatā brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca yeva rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ādi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ pari parittaṃ karoto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtā sārathō ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamatthappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Saññamena damena ca niddhisu nihito hoti. Iti yā purisassa vācāti. Dutiyampi ca saṅghe ca puggale ādiccisu vā mātali pitali vāpi bhatali, eso niddhisu nihito accayo anugāmiyo pahāya kamaṇīyesu. Etaṃ atthāya kassāpi asādhāraṇamaññe saññato vaharaṇo niddhikāyilābhāti lo puññāni yo niddhi anugāmiko. Esa devamanussānaṃ sabbadhammaṭṭhāto niddhiyaṃ yaṃ devādhipateti sabbamete nalabhati somanātā sussaratā susandānā surūpatā paccaparibhāro sabbamete nalabhati pasesarasaṃ isariyaṃ. Sabbamete nalabhati manussitā ca sampatti devaloke ca yā ratī ca nibbānasantati sabbamete nalabhati mettāsampatthamāgamma yoniso ce payuñjato vijjāvimutti-vasī bhāvo sabbamete nalabhati paṭisambhidā vimokkha ca yā ca sāvakā pāramī paccekapuṭṭhibhūmi sabbamete nalabhati evamahādikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitākatapuññatanti. Peti asampaṇṇitaṃ jātiyo sīlavantettha bhūsetvā saññate brahmacārino asukhassa dakkhiṇamādisete pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ tato naṃ anukampanti. Bhikkhu so sattā bhattāni passati. Vippasannamanā tassa vipulā hoti dakkhiṇā ye tattha anumodanti veyyāvaccaṃ karoti vā na tena dakkhiṇā onā tepi puññassa bhāgino. Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Sānaṃ maṅgalakattāya bhāsitaṃ tassa tassānubhāvena hotu rājagūre sukhaṃ. Ye ye ārakkhakā devatā tathāgā divāsino iminā dhammakārena sabbe amhehi pūjitā sadā bhadrāni passantu sukhitā hontu nibbhayā appamattā. sadā amhesu sabbe rakkhantu no sadā ñātānuppasamānīti. Pasutaṃ bāhuṃ taṃ no devānumodantu ciraṃ tiṭṭhantu sadā taṃ ye vāsarabhujaṅgā sasesā pāpātikā hontu sabbe te anīghā nirupaddavā passantu ānāvajjānimācā tiṭṭhantu lokasmiṃ sammāsambuddhasāsanaṃ dasettha sokā vatthunaṃ visuddhiyā yāva buddho jinānampi lokajeṭṭhassa satthuno sammā sabbavattati mahesino pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane sammā bhavissantu kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamargacchakamahaṃ saṅghaṃ pabodheti icchitaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannā hontampi vajjuto maññaviyogā va eke bhūtappanattado buddho dhammassa bodhitā saṅgho saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapattame vibhajituttamaṃ uttamaṃ jettha lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjattānaṃ paramāya visuddhiyā sabbakālehi hoti dukkhehi nibbutihi nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayaṃ ratanattayatejasā upaddavantārāyā ca upāsakā ca sabbaso mākātati sammociṃsu rakkhaṃ jayamānaṃ iddhiyaṃ ārogyaṃ sukhaṃ devatā to dīghāyutāpi ca sabbathūnañca sampattayo sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbāvatantu jayamānaṃ ratapariṇate ca rakkhañca rakkhantu jayamāraddhikā devatā jayamānaṃ rataparihi dhammā pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetāso. Ñāṇañca uttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalapajanamapajjanamaṅgalānaṃ saddhānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ dhammabalabhujaṃ purasiddhirattarūpamatiṭṭhiṃ dhīradhammakāyaṃ parakataṃ bhavabhayākarassa karassa sarasanesu sugataṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatulāmārabhañjacakkhuṃ loke kasāramajjharamāradhammasāra loke kappandhumāravindussahāyabandhu loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamappamāṇamanātham suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kittorucchālanaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittarakkhayakkhamettambusāsamitthagotamahāhuṭṭhasaṃ paññāpadīpahattamohamahandhakāraṃ lokatthacarupātaraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapparājitadhammasenaṃ saddhammatejahatthamarasukorasenaṃ saddhamma dhammadesanamanopanābhe vibhosassa dhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhākādibhāsurārakkhanapabhārupasobhitātano sirasā namāmi. Paññādivākaravinighatā desanābhānituttā sabbapāravatakaṇantakāraṃ kāruññavārinā nivāritā rogātāpadukkhādisāravisāraṃ sirasā namāmi. Janasakkarameva pariggahitañcatā yānakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappatāhi bhogakkhaṇatthamathūraṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvarayacarusurindacca pāpuṇārūraṃsivisāruccharavisūsaraṃ dhammavuvutthicanittamitthasatthussassaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanapārānapārānapārantapañcācantasantassaraṇaṃ saraṇaṃ sanakaṃ sabbakaṃ sabbapāpakaṃ saraṇaṃ sabbabhibuddhassa balaṃ sirasā namāmi. Sugatāmamitābudhi lokanāthānamittavākusalamupacittaṃ yattena tesu sattena virayamupānayantā lokadukkhidadukkhā vipūlasarīraṭṭhāravasino hontu me. Paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Dukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Nāthā sirikitti visuddhā matā atipiyā hoti mahāvajirarājinī. Paṇḍito rañño bhūmipālasseva dīgharattaṃ manāpiyā saputthamāmikā ākāsaṭṭhitā puññagāminī nisāmagālinī hoti aṭṭhasañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ bhūmipālasetaṃ anupaṭṭhānaṃ tahi tahi sampādeti kalyāṇāni mahākāruññatejasā subhānijīvanopāye satte ca anusāsati bahukiccakāmañca anupaṭṭhāti yoniso manodakkhanurakkhāya sabbadā phuṭṭhitā kate sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā ca sopākaramakammataṃyikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paṭhamanti ca sabbadā idamesvāyomukha ekānamuti vajjikā guṇesā pariṭṭhānantathemassa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññatejasā vijitā rājamātā sadīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā bhiyī pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvatu dayānaṃ siriputtāvisesato varākirtiyā saṅgho ca paññāya yantu nirantaranti. Dayānaṃ piyakatiyo mahātejānubhāvo vicakkhaṇo taṇhaṃ kataññutā dāyibhūtādiṭṭhi bhāgāharo dayāmanasā sampanno sattākaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ samaṇānampi ratavāsīnaṃ sabbakiñcānikareti nārati sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samappito santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sambuddhapuññapāramī varasaccaṃ vacasā dasamo hoti khattiyo tayānubhāvena rājunā puññatejasā parameddhamahārājā nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ rājadhammena kāretu rājadhammaṃ akopāya sambuddhassa sāsanaseṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso pāpūtu sabbasotthī sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ patiṭṭhātu sadā bhadrāni sabbaantarāyā mukkhāya devā rakkhantu naṃ sadā. Arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya. Namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, ໂພດສົງ 10 ປະລິກາເນາະ. ອັນນີ້ຈອນ ອາເລເຊ ພີ່ນ້ອງ ເລເຊເນາະ ເປັນກ່ອນເນາະ ປະລິກາ ເວສະໄປທີ່ປະລິ ນອນເດ ນອນເດ ປະລິເຕ ເຊມິນາເດ ວັນດາອາດິວາເວັນທີອັນນີ້ ໂພດສົງ ນອນເດ ເວັນຕາເດ ປະລິເຕເນາະ ໂດລາວານະສຸຍາ ໂຈການະກາລິເດ ໂພດສົງ ເປັນປະລິ ຄົນເທນ ເປັນເດ ເອົາ ໂພດສົງນ້ອຍ ເຊັ່ນດຽວເນາະ Andiamo a vedere panorama, no? sattā sukhī hontu. Puññāni pakatāni me, suyuggañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi gurūpajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbasabbatthānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sā